kembali lagi di channel. Halo guys, kembali lagi di channel saya, Rafrembo. Kali ini konten saya tentang pengerjaan ruko Buat Karya yang bertempat di Teluk Belibi. Hah? Ini Angga. Ngga, buek apo tu, Ngga? Hah? Buek apo tu? Banyak-banyak, Ngga. Proses pengerjaan ruko Buat Karya. Pak Latuk. Pak Latuk. Ha? Ko kuek, Ngga, kuek, Ngga. Sadang manga kini ko, Pak Munir? Kita lagi melakukan pembangunan. Pembangunan. Oh, toko bangunan PT Fuad Karya Sitama apolah. Iko satu semen sak ko bara garobak karikil ko? Kalau buat kerikilnya satu sak semen tiga gerobak. Oh, tiga gerobak. Jadi kita aduk aja tuh satu tongga itu, satu gerobak itu semen. Lah bara lamo pangarajoan ko, Pak? Kira-kira sekitar 3 mingguan kurang lebih. Nah, hasilnya kayak gini, cuma tiga tukang aja. Ah, tiga tukang aja. Oh. Ko lah latiah, Pak, bantuak model ko? Nah, ini anggota kami terbaik di PT Fuad Karya Sitama nih. Oh. Yang Pak Datuk. Iko manyanduak kasiak, manyanduak ko. Semangat nah. Ah, tu ah. Alah makan. Kayak ginilah, guys, proses pembangunan ruko PT Fuad Karya. Baru selesai segini, sedang mengusahakan bekerja. Wis, mantap, topi koboi. siang lah. Fungsi apo? Itu fungsi untuk bataduah tu. Lah salasai dicor tu, Pak Tua? Alun lah. Alun lah. Enggak, enggak, enggak. Ambil, ambil tali, enggak. Ambil tali putiah tu, enggak. Yang putiah-putiah. Ah, itu, itu, itu. Ko pacah beko, mehan do samang di awak, kan bisa awak. Tapi awak hendak. Enggak, dari balanjo anak beko. Nah. Minta manimo gaji awak hari satu. Bara lamo kariang itu, Pak Tua? Kalau iko kariangnyo, untuk dibuka sahari lah bisa dibuka. Lah bisa dibuka. Lah bisa. Cuman untuk ketahanan, saindak-indak den naiakan kudo-kudo. 15 hari. 15 hari. 15 hari baru pas. Kalacak kareh. Jadi kalau kini baru 2 hari baru. Boleh karajo. Bisa dibuka lah. Ah, bisa dibuka lah. Cuman untuk naiakan kudo-kudo, alun bisa lai. Bisa lah. Abang Rangga, Abang Jepri, siap-siap ambiak kayu ciek lai. Oke. Oh, ado kayu awak lah. Buat mamuai tu. Stek namonyo tu. Pasi salapan. Kayu tupang, kayu. Pasi salapan. Pasi salapan. Mulai. Untuk yang panjang ampek, yang pendek salapan lai. Alhamdulillah, tu lah cukup itu. Lah sampai. Lah sampai. Ah, masih nggo diasi karajo, kabek pinggang ke tangga, ndak lakek dah, Bang. Itu namo roro-roro Sarawak. Untung namo roro, kalau namo roro, lah, ndak salamaik awak dah. Entah, entah lah. Dapek akal lah. Ayo. Ah. Apa nak angkat tadinya? Hah? Salapan ada buah tadi tu, angkat aja. Ko mikian lagi ni ko manuang yo. Abek emang. Hah? Abek listing. Onde cuaca lilo agak mendung salayang, ah. Hah? Ah, ado ciek, yo. Boleh, itu tujuah lah tu, Nya. Tujuah lah. Ini berapa? Untuk kali ini sampai di sini dulu ya, video kita kali ini. Jangan lupa ya di-like, dikomen, di-share, dan subscribe. Makasih. Assalamualaikum.